Państwa, śpiewała dla Was i grała na altówce Magda Brudzińska. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie i zapraszamy teraz na naszą ostatnią piosenkę. To jest tradycyjnie piosenka, którą muszę grać do końca życia. Obiecałam to mojej córce już bardzo dawno temu i zawsze jak to moja córka mówi, fajny koncert, to muszę zagrać. Tak więc dla Państwa i dla mojej córki. Czyli Bim, czyli Bim. Zusammen, alle Gelder, freilich mit Wachtelach beskramen. Die Mama dort, auch schon so mit Kasche und mit Gelder. Kunden ja, Poli, dann bin Spenden in Leder. Chilibi, chilibo, chilibi, bom, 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 chilibi, chilibo, chilibi, bom, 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 bom. Das Dämlich der Raum, leid dann na Rudi. A piosenante gojka, hej mia szejna boli. Die Kamera, to go nas, to no fest, to gas nowy. Nums oś od hati. Und bin sans die Kapu, chilibi,